Posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 6 October 2024. Bon Kalindo pakatipa anasowa, ndipo izi ndi zifukwa zimene wafotokoza kuti anasowera, ndipo padakali pano wabwera. Ndipo iyeyo, president wa Malawi First, wayankhula motere lero pa 6 October 2024. Ndinene kuti Amalawi, ine ngati purezidenti wa anthu osauka ndinakusowani kwambiri. Masiku 3 apitawa ndinasowa pa zifukwa zina, ngakhale kuti anthu ena amayamba manong'onong'o kumanena kuti mwina purezidenti amangidwa, ena iyayi kumanena kuti awosakhala agudwa. Paja ku Malawi tu ndalama zaphweka, anthu angogulana. Ndiye ine ndikufuna ndikusimikizireni Amalawi kuti ine ndilipo, sindinamangidwe. Paja ine ndikamangidwa amalengeza pa wairesi akupolisiwo, komanso kuti ine sindingagudwe. Munthutu amene angagudwe kapena kulandira ndalama zimene sakudziwa kumene zachokera, chimakhala chiyambi cha soka. Munthu sulandira ndalama zimene sunazigwirire ntchito, sunatuluse thukuta lako, ndikungangozilandira kokucha icha, uziwe kuti ndi chiyambi cha soka komanso kuziyitanira imfa. Choncho inu Amalawi amene mmakhala mukukayika, musamakayike konse, chifukwa ine ndine woopsa kwambiri, mwana wa chabechabe, the DC, amene ndinabadwa ku banja losauka ndiponso ndizafa osauka nanu limodzi. Inu anthu osauka ndi ine ndi chimozimozi, ndipo tiyeni tizikhalira limodzi, osamanjenjemera ndi zina zilizonse. Ndinasowadi, ndikudziwa kuti munandisowa, inenso ndinakusowani kwambiri. Ndinene kuti kuyambira lero mukalandira audio yochokera kwa the DC, chonde chonde, konse kumene muliko, mukalandira audio muzigawa kwa anzanu. Anthu amene tikuyenera kuti tiziyatumizira tsopano ma audio apambana 10,000. Choncho ziwani kunena kuti WhatsApp yanga imagawa 55, yasiyana ndi ija yakale imagawa 150 1000 pakamodzi, koma iyiyi anandibana imene ija, ndimagawa 55. Choncho kuti ndikwanirise anthu onse monga mmene ndimachitira kale zikumavuta, kuti anthu ena akumadandaula. Komanso ndikupempheni kunena kuti inu amene simunalandire audio ya the DC, musamatayenso nthawi ndi kuyimba, muzingopita pa YouTube. Pali Amalawi ena abwino amene amatenga nkhani zimenezi ndikuzipitisa pa YouTube, ngakhale ena amanena kuti iya, inu a DC, anthu akukupangani chipikisheni, akukuchenjererani, akukudyererani masuku, akulandira ndalama. Iyayi, ife chimene timafuna ngati timu yanga ya the DC komanso ife Amalawi First, timafuna kuti Amalawi muzikhala informed, muziziwa zimene zikuchitika mu dziko lanu. Ndinenenso pano kuti chikhalidwe chija chimene anthu ena akumachita create ma fake Facebook account chikupitirirabe, ndipo wina walemba masiku apitawo kumutu kwana Richard Chimwendo Banda, kunena kuti Richard Chimwendo Banda ndi amene anapha Chilima. Koma pa mawuwa akulankhulawo, akulankhula ngati ndi ineyo. Ndikufuna ndinene izi kunena kuti ngakhale kuti ine ndimatumikira Amalawi, kuwayimirira Amalawi pa nkhani zosiyanasiyana, inenso I am responsible enough. Ndinapita ku sukulu, ndipo Chichewa chimene ndimalemba chimakhala Chichewa chotchakuka. Choncho pali munthu wina amene akumapita pa Facebook ndikukachita create ma account osiyanasiyana mu zina la Boni Kalindo, kulemba kuti Boni Kalindo the DC, ndikumalemba nkhani zotukwana, kumanyoza anthu ena, ndikumachita create platform yoonesa ngati ndikulankhula ndi ineyo. Chonde tiyeni tizipasana ulemu. Komanso Amalawi muziwe kuti ine ndilibe Facebook account. Munthu amene akumakunamizani kuti ndi Boni Kalindo, kumalemba nkhani zosiyanasiyana pakana kumatukwana Richard Chimwendo Banda kuti ndi amene anapha Chilima, Ine sindikuziziwa. Ine ndili ngatinso inu Amalawi amene mukudikirira ripoti kuti tizaziwe chilungamo chake chimene chinachitika pa 10 Juni, chifukwa inenso ngati munthu, ngati Mmalawi, ngati munthunso amene ndinayandikana naye kwambiri nthawi ina Chilimayo ndisanatuluke ku UTM, zimandikhuza kwambiri ndipo ndimafuna nditaziwa chilungamo. Ndiye wina akamachita create Facebook account ndikumanenapo zambirimbiri, ndikumachita create nkhani, kumalankhula kuti aChimwendo Banda ndi amene anamupha Chilima, ndikumayikapo nkhope yanga ndi zina langa, ndikufuna Amalawi muziwe izi. Ndipo amene ali ndi vuto ndi apolisi, chifukwa ine ndakhala ndikupita ku polisi kambirimbiri chaka chino chachitatu kukachita ripoti za munthu ameneyi, koma pakana lero palibe chimene chikuchitika ku polisiko. Koma akanamva kuti Boni Kalindo ndi amene walankhula zimenezi, bwezi panoti ntamangidwa kalekale ndikanangolankhula audio. Koma munthu wa pa Facebook uyuyu akulephera apolisi kuti ammange, yet muli ndi ma expert amene mmafufuza kuzera ku mafoni a anthu mukaalanda, koma uyuyu mukumusiya osamugwira ndikumaononga mayina a anthu. Lero ndizukuta kwambiri, ndinena kwambiri zokhuzana ndi zosatira za convention ya UDF, chifukwa anthu ambiri amadikirira kuti amve kuchokera kwa the DC makamaka zimene zinachitika ku convention ija imatchedwa ya UDF. Ine ndimakhulupirira kunena kuti chilungamo chimagwirizana kwambiri kapena chinayandikana ndi mwano, ndipo mwano ndi chilungamo. Kwa amene samadziwa, amaona ngati munthu ukamalangiza ndiye kuti ukuwapangira mwano, koma kwa munthu wozindikira amadziwa kuti munthu amene umalangizidwa ndiye kuti umakondedwa. Munthu amene siukondedwa, anthu sangataye nthawi yawo ndikumakulangiza. Choncho munthu odala amene amathokoza munthu akamalangizidwa, ukuyenera munthu uzithokoza kuti ndiye kuti munthuyu amandikonda. Munthu osakukonda sangakulangize. Mwana wina ankangomva kunena kuti ati zaka 30 zapitazo ng'ona zakhala zikumadya anthu pa ziwerina, ndipo anabwerapo anthu ena amene anapanga masalamusi yawo ndikuzithapo ng'ona pa ziwe paja. Koma iye akuwerenga buku history, anazawerenga kunena kuti ati ng'ona ndi zoopsa ndipo zakhala zikudya anthu kwa zaka 30 kuchokera mmuzi mwawomo. Ndikunenatu mmuzi mwa Njeza, Njeza village, T/A Mabuka, ati kumsinje wina walikhubula pamalo ena otchedwa kuti Mulema. Kumeneko anthu akati akamapita kumakasamba amadyedwako ndi ng'ona zaka 30 zapitazo. Koma kunabwera munthu wina wamphamvu amene anazipangisa kuti ng'ona zija zichoke, ndipo zidachoka pa ziwepo. Koma chifukwa choti ana amasiku ano, maboni free, samakhulupirira akuluakulu akamanena zinthu, mwana uja anakagula ng'ona yache ndikumayiweta, ndipo amayidyesa siku ndi siku. Koma siku lina ing'ona ija itakula, anayamba kumasewera nayo magemu yomatenga mkono ache kuyika mkamwa, kutenga mwendo kuyika mkamwa, kumasewera nayo, kuyitenga ng'ona ija ulendo naye ku Northern Region kukayionesa kwa anthu kuti ng'ona ija ndi imeneyi. Anthu mmanena kuti ng'ona imaluma, ng'ona iyi siyoluma ndipo ndiyosintha, tiyeni tiziweta ng'ona mmakomomu. Anayitenga kupita nayo ku Central Region kuyionesa anthu aku Central Region kusangalala. Ng'ona anthu amayiyipisa mayina, lero ng'ona ndi kucheza ndi mwanayi. Anayitenga kupita nayo ku Eastern Region, ndipo mwana uyu anali mwana wamphamvu. Akati akafuna kuti ayende maulendo ache oonesa ng'ona, amakhoza kuonesa malo 5 siku limodzi. Ulendo nayo ng'ona ija ku Southern Region, anthu amene akadyedwa kwambiri ndi ng'ona anali aku Southern Region chifukwa cha misinje. Anthu kuiona ng'ona ikuvina, ng'ona ikusewera ndi munthu uja, anthu anayikhulupirira ng'ona ija. Koma siku lina, pakusaziwa kuti ng'ona ndi yoopsa, anatenga mutu wache ndikulowesa mmutu mwa ng'ona, mkamwa mwa ng'ona tinene choncho. Atalowesa mutu wache mkamwa mwa ng'ona, Ulendo unali omwewo, mwana anadyedwa, anadyedwa ndi ng'ona. Ng'ona ndi yoopsa. Muli bwanji nonse a UDF? Ndipo ndasangalala kwambiri ndi convention yanu, convention yokongola kwambiri. Kumva ma speech anali kumeneko, makamaka a chair ofuna kuluzanisa anthu onse muno mMalawi, inali speech yabwino kwambiri. Ngakhale akuboma akudana nazo, koma chilungamo chake chonena kuti ziko lino lili ndi ngongole zochuluka, ndipo ziko limene lili ndi ngongole zochuluka pang'onong'ono limagwidwa, limalandidwa, monga mmene linalandiridwapo zikonso la Zambia. Kunokonso tikapanga masewera, monga mmene anenera acheya, dziko lino lili ndi ngongole zochuluka ndipo likhoza kukhala pa mavuto woopsa. Ichi ndiye ndi chilungamo chake chimene chinalankhulidwa ku convention. Koma iwu muumve uthengawu, inu a UDF. Anthutu kumasiku ano anachenjera. Anthu amachita analyze ma speech zonse zimene zimalankhulidwa kumene kujako. Anthutu azichita analyze, aona kuti ma speech ena ngakhale kunali abwino, koma ma speech ena amaoneka kunena kuti inu mukufuna mugwire ntchito ndi chipani cha MCP. Ndiye Amalawi andituma ambiri, Amalawi andiyimbira mafoni kuti uthenga upite ku banja la UDF, kunena kuti ngati kumalawi kuno kuli chipani chimene chaonesa anthu nyekhwe, ngati kuli boma limene lapangisa anthu kuti adziwe mavuto ndi ana omwe, ngati kuli chipani chimene chikukayikiridwa kuti ndi chipani choyipa, chipani chimene sichizasintha, ichocho ndi chokupha, chodyesa anthu ming'ona, ndi chipani cha MCP. Ndipo akunena kuti inu a UDF ndi zipani zina zonse zosusa, muzakapanga mistake yopanga mgwirizano ndi chipani cha MCP, mwathera pompo, chifukwa anthu ankaganiza kunena kuti akumwalira kwa SKC, amene ati alowe m'malo mwache kupulumutsa Amalawi ndiye ndi Atupere. Koma ma speech anu amene anali ku convention kuja akukayikisa, ndipo anthu ayamba kukhumudwa. Anthutu akhumudwawo si a UDF okhayi, komanso Amalawi ndi okhala kunja omwe, chifukwa mwana uja Atupere ankaoneka kuti tsopano ndi mwana amene ati awombole ziko la Malawi. Ngoti inu andale, nthawi zina zinthu zabwino zikamachitika simmaziwa. Zili ngati kusewera mpira. Ukamasewera mpira sumaona kuti ukusewera bwanji, koma anthu ali kunjawo ndi amene amaona kuti player uyu ndi wosewera bwino. Choncho anthu akunena kuti UDF ndi chipani chabwino chimene chinabweretsa democracy, ndipo mbiri palibe amene ati azayifute, wina afune asafune. Mbiri ndionena kuti chipani cha UDF ndi chimene chinabweretsa democracy, chinathana ndi ulamuliro umodzi, ulamuliro wozunza. Koma akuti democracy yo musayipitirizenso kumakhala ngati ndinu Jesus Christ, si inu Mulungu. Akuti mupange zimene anthu akufuna, chifukwa pena pache mukamanena kuti ife ndife a democracy, koma anthu amene mukufuna kugwira nawo ntchitowo ndi ozunza anthu, ndi otchuka ndi mbiri zokupha anthu, kudyesa anthu ng'ona. Anthu akukayika kwambiri kuti uzakhala mgwirizano wanji? Kodi mgwirizano umenewo si ndiwolose ndikakutafune? Mwanatu anagwidwa ndi ng'ona atayiyendesa dziko lonse ng'onayo. Mwanayo anagwidwanso ndi ng'ona, kumayiseweresa ng'ona. Ng'ona ndi ng'ona, ng'ona ilibe democracy. Ng'ona ndi yoopsa, ndi wild animal, sili ngati nkhuku kapena ili ngati yabakha kapena ng'ombe, ayi. Ng'ona ndi yoopsa kwambiri, it is a wild animal. Ndipo akunena kuti ngati mukufuna kuti mbiri ya UDF kuphatikiza ya Atupere kunena kuti izathere pompo, muzapange mgwirizano ndi MCP, muzaona zimene ziti zizachitike. Komanso tu uthenga umenewu ukupitanso ku zipani zina monga za DPP, monga za PP, chipani za Ford, chipani cha Mbewe, a David Mbewe kumachinga. ndi zipani zina zimene zayamba kumene, kunena kuti ngati enanu muli ndi mapulani kuti kaya mwachita kutumidwa kuti mukagwire ntchito ndi a MCP, anthu akuyezani kwambiri. Ndipo chikanakhala kuti ndi chirombo, Amalawi tinayenera tiyambe kuthawa kuti chirombo chikubwera, ndikumachinena chija chimatchedwa chi MCP. Anthu akunena kuti sakufuna kuti amuone Atupere akugwira ntchito ndi MCP. That will be his end, komanso end ya UDF. Uwu ndi uthenga ochokera kwa Amalawi opandanso kuusukunula. Ine sindimasukunula uthenga uwu. Ine uwu ngati sobo, kumangomwa basi, ozathiramo madzi. Ndipo Amalawi ndi okwiya, Amalawi ndi okhumudwa malinga ndi masipichi amene analankhulidwa kumeneko, oonesa ngati MCP ikulamulira bwino zikoli, oonesa ngati inuyo ndi a democracy, mufuna muzigwira ntchito ndi ija imatchedwa MCP. Ulendo wathu opita kumachinga kukathandiza anthu uliko Loweruka likubwerali. Ndipo tithokoze kwambiri a gulu la Samaritans Adventist ya ku UK, yapereka matumba achimanga okwanira 23. Komanso tithokoze Amalawi nonse amene mukupereka limodzi. Sitingathe kukutchulani mayina ambiri, inu ena nunso simmafuna kunena kuti mukupereka chithandizo chanu. Ndipo kwa amene mukufuna kuperekabe chithandizo chanu, tayiperekani ku nambala iyi: ma 9 awiri 6 50 40 87. Amene wandi Jubek George Makowa. Komanso amene mukufuna kumva zambiri za ulendo umene wokathandiza anthu amene akudya ndi chiteze, kumene boma lalengeza kunena kuti liyamba kupereka chimanga kuchokera pa 1 Okotobala, pakana lero palibe kumene kwayamba kuperekedwa chimanga. Ndi pamene mungaziwe inu Amalawi kunena kuti ng'ona ndi ng'ona. Kwa amene mukufunanso kudziwa zambiri, imbanisoni 0 ma 9 awiri 3 6 5 ma 0 atatu 5, kuti tikathandizire anzathu amene akuvutika ndi njala, osakhalanso kumachinga kokha, Chiradzulu, Phalombe, Mangochi, Chikwawa, Nsanje, kuli njala yambiri. Koma aboma akutenga ngati ndi zamajoko ndikumaanamiza anthu kuti tiyeni tikayambe kulandira chimanga pa 1 Okotobala, pakana lero kuli zii. Ndiye wabwerako tu, wabwerako kuunga kuja, ali kunkhunthumule boza tsopano. Ayi, koma uyuyu uyuyu uyu apha anthu ambiri ndithu. The DC, mwana wopsa kwambiri, amene sindimadandaula, amene sindimaopa, ndimangoyima pa chilungamo, ndipo ndidzapitirira kuyima pa chilungamopo. Adakhala kwa nthawi yayitali atachita zii, anthu ambiri amayankhula zosiyanasiyana monga mmene wafotokozeramo. Koma lero Bon Kalindo mwini wake, amene amati ndi president wa anthu osauka komanso uja wa bungwe la Malawi First, wayankhula zifukwa zimene anachitira zii, anasowera kuti asamapange ma audio. Ndipo lero wayankhula moteromo, lero pa 6 October 2024.